Selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya lagi di PPP Sumbang untuk perdana pemakaian Cord Combine Harvester dari Inari. Ini memanen jagung di lahan milik PPP Sumbang. Kita lihat begitu praktisnya penggunaan alat ini sehingga memudahkan petani untuk memanen jagungnya. Hasilnya lebih memuaskan, untuk kuantitasnya itu menjadi lebih banyak.